legazi lethu akasihlolisisi. Amen. Oh, nami ngiyazibuza ukuthi mhlawumbe kulungele ukuthi okuthula kube. Amen. Imilomo yethu iyamosha, ingqondo zethu ziyamosha, inkulumo zethu ziyamosha, nala sihamba khona lezenzo zethu ziyamosha. Kufanelekile ukuthi sidle okuthula kube. Amen. Ithi singakuthaneli kudla ukuthi sizolahla, singahlangani sithi sizegidini kanti sizolahla sonke. Amen. Ubuhlungu ukuthi abantu bahlangane bathi sibambile lethu sihamba ngayo kanti bonke bayemgudi. Awunami ngiyayicela namamshoda ithi sihlo kulapho phakathi kwethu kugcwele abantu balalayo bagulayo, abanye asiguli siyini sigulisa ukuthi singena into zakaNkulunkulu nento zabaprofita singazi ukuthi siyenzani. Amen. Kodwa kunelinye igama behlala kakhulu kudala kuthiwa lento lena izokhafula, ukhafulele lethi izokulahla lento lena, izokushisa lento lena. Ukhulunywa njalo ngenxa yokuthi uningi bethu sidle lapha asihlolisise sithi ayisihlala siyenza njalo nezobuhlungu ngelinye ilanga basidlise isidlo senkosi ngabona abafana bebhetha badakiwe badla isidlo senkosi badakiwe. I even said to them, I'm telling you, don't sit down for the rest of your life. Because into kaNkulunkulu ufuna uyibalekele. Okuthula kube nawe. Amen. Kuyafuneka siyibalekele. Okusho njalo wathi masiyodla lesidlo into eyichazayo ngoNkulunkulu osemthandazo kuthiwa mawungaya kuyo yakhumbula incwadi le yakho Friday ithi le ndoda ithi ngicela ukuba nawe eparadisini. uJesu wathi namhlanje lo uzoba nami eparadisini. Nathi masingathi uNkulunkulu sithethelele sizokwazi ukudla sidle. Kodwa kufuneka sikhulule okuthula kube ngayo. Amen. Okuthula kube Amen. ngayo. Singadlela ukulahla ukuthi isidlo size sidliwe before siyenze imisebenzi eminingi. Sifuna ukuvuselela le contract yethu noNkulunkulu, sifuna ukuvuselela amandla wethu noNkulunkulu.